Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj zapraszam Was na proste, przepyszne, jesienne łakocie. Przygotujemy deser na bazie budyniu dyniowego, który przełożymy aromatycznymi ciasteczkami imbirowymi i odrobiną bitej śmietany. Przy okazji pokażę Wam też, jak robię prosty mus z dyni, który świetnie nadaje się i do deserów, i do dań wytrawnych. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione sposoby na dynię. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszych deserów zaczynam od musu z dyni. 3 średniej wielkości dynie, w sumie niecałe 2 kg, oczyszczam z szypułek i przecinam na pół. Następnie za pomocą łyżki wydrążam z nich pestki i wszelkie luźne włókna. Ja do przygotowania pióre używam dyń piżmowych, głównie dlatego, że tylko do takich mam póki co dostęp, ale równie dobrze sprawdzą się dynie zwyczajne lub Hokkaido. Są pewne różnice w przygotowaniu pióre z różnych dyń, jeszcze o nich porozmawiamy. Po oczyszczeniu dyń z pestek rozdzielam je w mniejsze cząstki, które szybciej zmiękną w trakcie pieczenia. Ja to robię tak, że każdą połówkę dyni kroję mniej więcej w połowie długości i oddzielam od siebie część z dużą ilością miąższu i tą, gdzie znajdowały się pestki. Obie części kroję w mniejsze, w miarę równe kawałki. Dzięki temu każdy kawałek zmięknie w trakcie pieczenia w mniej więcej takim samym czasie. Po podzieleniu dyni w małe cząstki układam ją na 2 wyłożonych papierem do pieczenia blaszkach. Na jednej układam cząstki z części dyni o dużej ilości miąższu, a na drugiej cząstki z miejsca, gdzie znajdowały się pestki. Dynię polewam odrobiną oliwy z oliwek i dokładnie mieszam, żeby każdy kawałek był nią pokryty. Oliwa jest opcjonalna i możecie jej nie dodawać, ale ja lubię smak, który wnosi do pióre. Można też zastąpić oliwę masłem i posypać wszystko odrobiną cukru i cynamonu. W ten sposób uzyskacie słodki mus, który będzie się nadawać wyłącznie do deserów. Blaszka z dynią trafia do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza funkcji góra-dół na 30-35 minut, aż widelec wbity w miąższ wejdzie bez najmniejszego oporu, a całość zacznie nabierać lekko przypieczonego koloru. Kiedy dynia jest już miękka, wyciągam ją z piekarnika i odstawiam na blaszce do lekkiego przestudzenia. Po około 10 minutach zabieram się za oddzielanie miąższu od skóry. Robię to za pomocą łyżeczki, ale mały nożyk sprawdzi się równie dobrze. Miąższ powinien schodzić ze skóry w zasadzie bez żadnego problemu. Według mnie ten sposób jest wygodniejszy, bo z miękką dynią łatwiej mi się pracuje, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście obrali dynię przed pieczeniem. Jeśli do przygotowania musu używacie dyni Hokkaido, w ogóle nie musicie jej obierać. Jej skóra jest w pełni jadalna, więc bez problemu może trafić do waszego pióre. Po oddzieleniu miąższu od skóry pozostaje mi już tylko zblendować wszystko na gładki mus. Ja to robię za pomocą najzwyklejszej żyrafy, ale jeśli nie macie takiego blendera pod ręką, sprawdzi się też blender kielichowy lub malakser. I to w zasadzie tyle, pióre jest gotowe. Jeśli przygotowaliście je z dyni zwyczajnej, przełóżcie je dodatkowo na drobne sitko wyłożone gazą i odciśnijcie z nadmiaru wody, który może się z niej wytrącić. Tak przygotowane pióre można przechowywać w lodówce w szczelnie zamkniętym pojemniku do 5 dni lub zamrozić i użyć, kiedy będzie taka potrzeba, zarówno do deserów, jak i dań wytrawnych. Z 3 średnich dyni uzyskałem około 900 g gotowego musu, co stanowiło mniej więcej połowę wagi dyń przed wydrążeniem. Skoro mamy już pióre, możemy zabierać się za właściwy przepis na deser. Jego przygotowanie zaczynam od budyniu dyniowego, do którego potrzebuję w sumie pół litra mleka. 300 ml odlewam do dużego rondelka, który stawiam na średnio niskim ogniu. Do mleka dodaję 50 g drobnego białego cukru i 1 łyżeczkę ekstraktu waniliowego. Zawartość naczynia mieszam do całkowitego rozpuszczenia cukru i pozwalam całości lekko się zagotować. Oczywiście miejcie mleko cały czas na oku, żeby nie wykipiało.
W międzyczasie zajmuję się resztą płynu. Do pozostałych 200 ml mleka dodaję 3 żółtka dużych jaj, po 1/4 łyżeczki gałki muszkatołowej, zmielonego ziela angielskiego, suszonego imbiru i goździków oraz pół łyżeczki cynamonu, 250 g pióre z dyni i 50 g skrobi ziemniaczanej. Przyprawy możecie też po prostu podmienić na 1,5 łyżeczki przyprawy do piernika. Zawartość dzbanka krótko mieszam za pomocą rózgi do uzyskania gładkiego płynu. Z tak przygotowaną bazą wracam na kuchenkę, gdzie mleko powinno już prawie się gotować. Kiedy tak się stanie, zmniejszam grzanie pod garnkiem na niskie i dodaję do niego bazę budyniu, stale mieszając. Dzięki temu unikniecie powstawania nieprzyjemnych grudek. Po połączeniu się składników ponownie zwiększam grzanie na średnio niskie. Budyń gotuję przez 4-5 minut do uzyskania gładkiej, w miarę gęstej masy. Oczywiście w trakcie gotowania budyniu nie przerywam mieszania, w innym wypadku może się przypalić i cały proces trzeba będzie powtórzyć. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji pozwalam całości lekko zabulgotać, a następnie ściągam garnek z ognia i przelewam jego zawartość do osobnego naczynia. Budyń przykrywam kawałkiem folii spożywczej w taki sposób, żeby dotykała jego powierzchni. Dzięki temu na jego wierzchu nie utworzy się nieprzyjemny kożuch. Gotowy budyń odstawiam w chłodne miejsce na kilka godzin do całkowitego wystudzenia. Kiedy budyń jest już chłodny, zabieram się za ostatnią część naszego deseru. Do dużej miski wlewam 300 ml zimnej 36% śmietanki i dodaję do niej 50 g cukru pudru oraz łyżeczkę pasty waniliowej. Zawartość miski ubijam za pomocą miksera na sztywno. Od razu zaznaczę, że nie wykorzystałem całej ubitej śmietany, ale myślę, że bez problemu możecie to zrobić. Po ubiciu śmietany pozostaje mi już tylko złożyć nasze pyszne jesienne desery. W tym celu przygotowałem 4 szklanki o pojemności 330 ml i 2 po 220 ml. Na dno każdej szklanki wykładam po 2-3 łyżki pokruszonych ciastek imbirowych i z grubsza je wyrównuję. Zamiast ciastek imbirowych możecie użyć twardych pierniczków, sprawdzą się równie dobrze. Na tak przygotowany spód deseru wykładam 2 łyżki wystudzonego budyniu. Na tym etapie będzie on jeszcze płynny, więc nie powinniście mieć żadnego problemu z jego rozprowadzeniem. Na budyń delikatnie wykładam kilka łyżeczek pokruszonych ciasteczek. Robię to w taki sposób, żeby wyraźnie odcinały od siebie warstwy budyniowe, po czym przykrywam je kolejnymi 2 łyżkami budyniu. Do przygotowania wszystkich 6 porcji użyłem około 300 g ciasteczek, ale ich ilość może zależeć od rozmiaru naczyń, których użyjecie do złożenia deseru. Na warstwę budyniu ostrożnie wykładam 2 łyżki ubitej śmietanki. Rozprowadzam ją delikatnie w taki sposób, żeby całkowicie odcięła budyń i posypuję wszystko odrobiną cynamonu. Tak przygotowane desery można podawać w zasadzie od razu, ale polecam odstawić je do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. W tym czasie ciasteczka wchłoną wilgoć zawartą w budyniu i zmiękną, sam budyń zgęstnieje, a jego smak w pełni się rozwinie. Następnego dnia już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podawać deser w towarzystwie kawy i delektować się jego jesiennym smakiem. Dyniowy budyń jest gładki i kremowy, a piernikowe przyprawy nadają mu niepowtarzalnego aromatu. Dodajcie do tego wyraziste ciasteczka i lekką bitą śmietanę, a otrzymacie niesamowity deser. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!